So kapag binasaw, pangangatao, pamamanta, usulit, usaulan, na mas mala, kapag binasaw marites, usul isa-isa oras. Diyan kaya mga namam, mga marites sa mga tao, na did na yakuda, tamang ukabang itao dunia. Kasi kung masaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, na piyagi pa ng gilaan yan din, diyan kaya mga tao, mga namam, di pa kasulja surga so namam, at tigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suro yan, marites, at naman naging usabala, namyakatare kong usabala. So kapakawatan ni tanu, ubat tanu di makipaguntuda kung mga namamin, mga suro yan, mga marites at igumangwata, mga mudul patrol, asiran sudi isuroy sa mga lalag, upaglet-letan ng mga tao, di garadil ifsad, kaaya aungayay ranon, na mabinasa sulat-talat on dululunan manaya na magariari na isa-isa kayo. So Muslim na isusuguro na din yang punganganiba so kagarin yan. Na lagid mamugi mo tayo sa din yang punganganiba agi mo to lagi diyan. Mana niyan na isusugupiran na kaumpiran kung mga pusiran ko hitupan tagniran ko lagi dira na Muslim. Pakawatan ninyo so kadak-dak lang ko kapanganganib. Kamata na susabad ko kapanganganib na dusa at kesukaton at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambi ukam bebetu-betu agi yang kutu puso sagi yang kutu kariritaw isa kulagi diyan nabunyan din pamanganin si Allah subhanahu wa ta'ala kaipumang ni magu malaikat na di sumala at tariman amakuan yan mabu agi yung kutu kamapian agi yung kutu makukaw lagi din na Muslim. Nakatawan tayo mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala suditano di kipamangnin si kupageritano na kena bebu belas miyakwatan ron kadiitan umambu di pamangni malaikat sa sungani na ditanu di pamangni ko lagi tinu Muslim na mabagyan tanu mambu penggiraw sa malaikat awalaka bimislihi bagian ka mambu sunganin adiin ka di pamangni sagyang kay alagid ka Muslim. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Rambeloy tanu apirmiro siku Allah subhanahu wa ta'ala na ada na piyang aluiran apa da mga sabab ku kakelumpiyoy ku mga pusot tanu ku kitupantagan tanu ku lagi tanu miratiaya kaganay ron sudi tanu ron ki pamangniin di tanu dikin duan se ku lagi tanu Muslim sa lagi dukia turun Allah subhanahu wa ta'ala ku kinirupaan yan kumyang una amya maratiaya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, narila ikamingka ilain ka pensumiang una na miya maratyaya. Agubang ka kambuti lilipi saugi sumanga puswami sa kapakariita. Di na kadengki kapakatipo ulagi dem miya maratyaya. Pengintan utusi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan sumu'min aipang ninyan sulagi din na Muslim nasukip pumangnin tanu kulagi tanu Muslim liu pang kubalas akakwatano nakisabapano to sa kakeumpiay ko mga rarubtano kung dulun-dulunan tanu at iba tanod na reka pumimikiran ni samarata so pagari tanu di tanu penindua ko mga sagbayang tanu ya Allah yang kaya pagariak na padagang na pakalabalagang ka bagan na kaon so masisingan ninyan sa giyang kaya dunia bagan na kaon so kamapian yan sa giyang kaya dunia nakatawan tanu mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala sudi tanu di kipamangnin si ko pagari tanu na kena bebu belas miakwa tanu ron kadiitan umambu di pamangni malaikat sa sungani na di tanu di pamangni ko lagi tanu Muslim na mabagyan tanu mambu penggiraw sa malaikat awalaka bimislihi bagian ka mambu sunganin adiin ka di pamangni sagyang kay alagid ka Muslim. Allahu Akbar. Sambi ukam bebetu-betu agi yang kutu puso sagyang kutu kariritaw isa ulagi diyan nabunyan din pamanganin si Allah subhanahu wa ta'ala kaipumang ni mabu malaikat na di sumala atariman amakuan yan mabu agi yung kutu kamapian agi yung kutu amakukaw lagi din na Muslim. Allahu Akbar. Inwari di mapia isutungan na yung kaupaman ad na kamapian amakukuan yan. Allahu Akbar. Ya suku-suku dan upama abentugan ka adatos utungan engga. Ya suku-suku dan upama abentugan ka amalay tamok sutungan engga. Ya suku-suku dan abentugan ka sutungan engga upama na si imalalangag sa puro. Lori ito upama kasisisipan supuso sa di mga pipya. Na isa at ibulong tanusan
Nagyang ko takip pumang ni tanong siya. Kung mga tunga na itanong, ikadua, husnul dhanni bin nas. Yang ko to akap-akapi atano ko, antangan tano ko, tunga na itanong. Isik tano ang Muslim. Kenapa tano di panganganiba? Kasuka panganganib na akzabul hadis. Pinakabukod at pamanutulan rakaw ginawang ka. Nagyang ka na din ka di kapanganganiba. Sagyang ko to atunga na ka, o di na lagi di ka Muslim. Guys, kanomya maratiyaya. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Pakawatan ninyo so kadak-dak lang ko kapanganganib. Kamata na susabad ko kapanganganib na dusa at kesukaton atig manew Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Muslim na isusuguro na din yang panganganiba so pagarinyan. Na lagid mamugi mo tayo sa din yang panganganiba agi mo to lagi diyan. Mana niyan na isusugukira na kaumpiran ko mga pusiran ko hitupantag niran ko lagi dira na Muslim. Wa hamlu al-kalami ala ahsanil mahamil. So karuranat tanu umanga katigan umanga tunganay tanu si kumyaka pia-pia arurana. Kabatia tanurun sa miyaka pia-pia kabatia. Kapangin sabut tanurun sa mapia kapangin sabut. So Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu natingin man ini la tadhunna bi kalimatin kharajat min akhika syarra wa anta tajidu laha fil khairi mahmala. Badan geda antapau isar kanu sukat teru amyaka puung kupagarinyan sa antap amarata. Marata ipmanan yanun abadi kuparukman asin yan paka antap aku kapian yan. Bapman keparu adin pemanaka keparun yan na ibet ya ianu na mapya. Sin yan ruran aku kapian yan. Na keparu uto na sin yan riuran sa giyong uto akarata yan. Allahu Akbar. Igira na adna mga tao kekarata kira na ginawa. Kekarata ginawairan sirka na ditakatawa nino to kekarata nakadisiyak miyan naging kuto akatiru ka kenapa na mapipikir ko na siyak miyan namiad naging kuto panyakit sa giyong kuto mga rarabtan tanto na ikiyong tiyaro narura ng tanu sa mapia agiyong kuto akatiru agiyong kuto mga tungan na itami padiampan ating man yung mga ulama na al-bu'du an mujalasatin namamin alladhina yanquluna al-kalam bigaradil ifsadi pahum rusul iblis. So kapakawatan itanu ubat tanu di makipaguntu da kumanga namamin. Mga soroyan, mga marites at igumangawata. Mga mudul patrol asiran sudi suruy sa mga lalag upag letelatan ng mga tao. Bigaradil ifsad kaaya aungayayranun na mabinasa sulat talat on dulun-dulunan kumanaya na magariari na isa-isa kayo. Diyan kaya mga namam, mga mariti sa mga tao, na did na yakuda, tamang wakabang itao dunia. Kasi kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, na piyagi pa ng gilaan yan din, diyan kaya mga tao, mga namam. Di pa kasulja surga so namam, at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suro yan, maritis, at naman naging usabala, namyakataray kong usabala. Siman si pula no nalagi di mga kabasan yan ka. Nami ako marupmang sa bala na siman na si pula no nagi mga kabasan yan ka. Na dadin makan dawaga sa katiga nagyang kuto dua na makatuna sila na di sila pun sina adi maad nagyang kuto ratum sa gyang kuto mga pusiran ni sabab kay maritis. Na ande ba na ikagadaw to? Na basta maritis na ayak ko kumanon wagamana pagawaan. Baka kiran puguntod at tigman ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basta puguntod ka kiran, innaka idhan mithluhum na matanas ka na lagi dilampan. Ay ako kumano maritis na pugawan, kanabon kaya tasutan nila. Pugawan, na sukawa tatanusan, naginan ikapakalidestano, uratum, udi, nasamok dulun-dulunan ng mga Muslim. Mga sugo na natigin o syaitan. So Yahya ibn Kathir, natigin man ini alladhi ya'malu namami fi sa'atin la ya'maluhu sahiru fi syahrin. Giyang ko to adi tiroon. Kapag binasa, agiyang ko to amaritis o salungan. Di na isa ka oras. Na mas mala at kibinasan yan. Adi sa giyang ko to saulan. Agiyang ko to pangangatao. So kapag binasa o pangangatao, pamamantak, o sulid, o saulan na mas mala kapag binasa o marites o sulid isa-isa oras. Kapabila apamakinigin sumarites
nakapakaya suisa oras na miyatotong agyong kuto Israel ni sabab busa agyong kuto sa ato amaritis. So Nabi sallallahu alaihi wasallam basta ad na lagi din na namaritis absungo na banyan dimbuti. Miya kaysa, so Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin man iniya la yuballighuni ahadun an ahadi min ashabi shay'a fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimus sadri. Berakan di pamangundur no isar kano ay pamangundurian rakan so isa ko mga sahabat akan. Mana niyan na ipamangundurian no nagyang utama nga rarata. Maritis upama. Kasakan natin man Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi akong kebubayan. Uba pagaliw ako kano. Naan na marararbang ko puso ka na di mapiyah ko isa buko mga sahabat akan. Anna di ko di mapamikir di mapiyah ko sa kataw buko mga sahabat akan. Pwede pimbung tanong Nabi. Dimbung tanong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pwede di lang ni mamangundura. Allahu Akbar. Ayas sugun si irkatano. Udip ka pa kapunta-pantag. O mga tunganay tano nagyong kutwa islah. Apugumpi ay tanukiran. So kapag imasadat tanukiran. Kaan matatatap agyong kutwa kang bata-bata. Naupo no to suranga. Kaditano sila ni imasadin. Abatano sila ni tutudi. Nakapamaritis ito na isaw to amala adusa sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Baka binasa ko kang bata-bata kapag keedni sa di mapiya ko mga rarabtan o mga mu'min nagyinan napakawatan ng tanuanan kagito isa kibulong tanuron padiyampan atig mani o mga ulama naso di itano kan dadawaga sa kamapyaan kam babagaya kabad na rin kasigu isa so padiyan di niyan di pangalimo bad na rin kapamanaro isa di mga pipya di niyan di ipangalimo Allahu Akbar naginan ikakada agyong kutua panyakit ko mga pusutano, isa amala, nagyong kuto akatatano di tanong, sa giyong kuto akala abalas, agyong kuto ang mga tao, at titagumpia, agyong kuto ang mga rarbiran, sa ikulagi diran na Muslim, kukiyat turon Allah subhanahu wa ta'ala, innal muttaqina fi jannati wa uyun. Bagyan usira na ito ang mga alakang ko Allah subhanahu wa ta'ala, agyong kuto ang mga kasurgaan, agyong kuto ang mga lawas saig, udi na paridi sa surga apang giro sa mga malaikat au dukuluha bisalamin aminin. Sulod di kano din ko surga sa kalilintad at titik na amukarna niyo wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Aginan sa mga tao agyan singami sa agyan kuto ang mga puso iran agyan kuto akadin kay kasi ikapakatipok kukipupantag niran kulagi diran na Muslim mga tunganiran isikiran na miyarat yaya ikhwana magaryari at igmani Allah subhanahu wa ta'ala asis sa surga tadi siran ro di bibitiarai alagi dirang kami bibitiarai sa giyang kaya dili yan ang mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala isa akapakasuldo mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala sa surga at titik na siran sa mapipi ginawairan nagyang kutua kalumpyo ayran sa giyang kay ang mga rarbiran sa giyang kutapit ibarang anak panyakit kunin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala umpiaan yan sa mga pusutano pakaliwanag niyan sa mga pusutano malumpi sa mga pusutano kung ito pantagan tanong ng tanong Rabbul Alamin dito so kalumpyo niyan kung may tumalakang baradusa na malumpi wag yan kay ang mga rarbiran kung ito pantagan tanong ulagit kong amiarat yaya mangat kung anay tanong upun ginan imaswayan na ate iman to nakipantagan tanong kapatay namnya sigubadutan agyang kuto kapakasurga Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla ولا تجعل في قلوبنا غلا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ألف قلوبنا كما ألفت بين قلوب المهاجرين والأنصار يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا حلالا طيبا ومباركا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
وقنا عذاب النار وادخلنا جنتك الفردوس الأعلى يا أرحم الراحمين. سبحانك يا ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.